Бейә һауам тип, саҡ иҫән ҡалдым. Был эш менән элек Шүрә мәшғүл була торғайны. Хәҙер ул булмағас, ҡайлар юҡ булғас, үҙемә һауырға тура килә инде. Так. Етеп тор. Эксперимент ҡайта ахыры. Так. Самый итә. Сәләм, сәләм, дуҫтарым. Хәлдәрегеҙ нисек? Ни хәлдәрҙә йәшәй ятаһығыҙ? Ярай, гел шулай шәп кенә булып торһон. Әйткәндәй, дуҫтарым, Шүрә әллә ҡайҙа булды. Шүрә! Шүрәү! Шүрә, Шүрә, Шүрә тием. Дуҫтарым, тағын да урманға боҫоп ҡасып яталар инде. Бейә һауып-һауып арып бөттөм. Ҡайҙалыр ошо газлы һыуҙы эсеп алайым. Әпсен, төпсен, төпсен, әпсен, төпсен, төзен. Так. Әпсен, төпсен, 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 төпсен. Ҡуҡыр Шүрә? Ҡуҡыр Шүрә? Ҡуҡыр Шүрә, был һинең эшеңме? Аһа, аһа. Үҙе бәйләнешкә сыға ахыры. Хәҙер, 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 хәҙер. Connection, connection ялан. Тимәк, бәйләнешкә сыға. О, Ҡуҡыр Шүрә, сәләм. Был һинең эшеңме ул? Ҡайҙа газлы һыу булды, ә? Эйе, Фәнүник, мин. Һин ағыу эсмәһен тип һине мин ҡотҡарып алып ҡалдым. Эйе. Ой, сәләм, ҡыҙҙар, малайҙар. Ҡытя, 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 ҡытя. Ярай, ярай, шаярттым. Шунан Ҡуҡыр Шүрә, ҡайҙа ағыу күрәһең инде? Был бит газлы һыу, Кока-Кола тип атала. Эйе, ана, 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 Фәнүник, ана шул ағыу була ла инде. Эйе. Беләһеңме, Фәнүник, кемдер шуны урманда ҡалдырып киткән һәм бөтә ҡырмыҫҡалар шул ағыуҙы эсеп, ағыуланып йөрөнө. Эйе, эйе. Ҡырмыҫҡаларым минең. Вәт шулай. Ҡыҙҙар, малайҙар, ишеттегеҙме? Теләһендәй, нимәгә әле Кока-Коламы, Сосасоламы, Мика-Коламы эсмәгеҙ? Үҙебеҙҙең һөт, таҙа һыу, ҡымыҙ бар ҙа ни. Уй, Ҡуҡыр Шүрә, һин донъянан артта ҡалып йөрөмә инде. Бер ниндәй ҙә зыянын күрмәйем мин уның. Эй, Фәнүник, ана теге аҡыллы компьютерҙа нимә тип яҙылған ҡымыҙ тураһында? Эй, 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 уҡылы? Так. Аһа, һәр Ҡуҡыр Шүрә ҡымыҙ. Аһа, ҡымыҙ. Башҡорт эсемлектәренең береһе тиелгән. Бик тә шифалы. Вәт. Халыҡ медицинаһында был шифалы эсемлек тураһында былай тип яҙғандар. Авитаминоз, артыҡ ябыҡлыҡ булғанда, нервы системаһын нығытыу, ашҡаҙан, эсәк ауырыуҙарынан, тын юлдары сирҙәренән ҡотолоу өсөн ҡымыҙ эсергә кәрәк тиелә. Халыҡта юҡҡа ғына был эсемлекте батырҙар эсемлеге тип йөрөтмәйҙәрҙер. Килешәм, Ҡуҡыр Шүрә, һүҙҙәрең бик тә хаҡ. Ҡымыҙ бик файҙалы эсемлек. Шулай булғас, Фәнүник, ни өсөн эсәһең шул Кока-Коланы? Кока-Коланы бер мең дә һигеҙ йөҙ һикһән алтынсы йылда Америка химигы Джон Пембертон уйлап таба. Был эсемлекте эшләгәндә ҡайһы бер етештереүселәр өҫтәлмәләрҙе дөрөҫ ҡушмай. Зыянлы һәм организмға кәрәкмәгәндәрен дә һала һәм һаулыҡҡа ла зарар килә. Магазиндарҙа ниндәй генә газлы һыу һатып алһағыҙ ҙа, уның составын ентекләп өйрәнеп, һаҡлау ваҡытын ҡарап алығыҙ. Газлы һыуҙарҙы көнөнә өс йөҙ миллиграммдан да артыҡ эсергә ярамай. Ашҡаҙан, эсәк ауырыуҙары булғандарға был эсемлектәр бөтөнләй тыйыла. Әйттем бит, эсмәгеҙ шул кула-муланы. Шүрә ағайығыҙ бик дөрөҫ әйтә. Ҡәтә, ҡәтә, ҡәтә. Эйе, эйе. Ә бына ҡымыҙҙы эсһәң, бер зыяны ла юҡ, ул бигерәк тә файҙалы. Эй, ҡымыҙҙы, ҡымыҙҙы ла, был ҡымыҙға ни етә? Ҡыҙҙар, малайҙар, килешәһегеҙме минең менән? Килешәгеҙме? Ҡымыҙ файҙалымы, әллә теге шула Кока-Коламы? Исемен белмәйем, шул газлы һыумы, әллә ҡымыҙмы? Ә? Нисек? Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, йә? Нисек? Мин уйлайым, ҡымыҙ файҙалыраҡ. Әлбиттә, ҡымыҙ файҙалы, сөнки уны бәйәнән һауалар. Ә Кока-Колаға краска ҡушалар. Ҡымыҙ файҙалы, ә Кока-Кола тәмлерәк. Мин уйлайым, ҡымыҙ файҙалыраҡ, сөнки уны һөттән эшләйләр. Ә Кока-Коланы бензиндан эшләйләр. Мин уйлайым, ҡымыҙ тәмлерәк һәм файҙалыраҡ. Мин ҡымыҙ эсергә яратам, ул файҙалы. Минең уйлайымса, Кока-Кола файҙалыраҡ, сөнки ул тәмлерәк. Минең уйлауымса, ҡымыҙ файҙалыраҡ, сөнки ул һөттән эшләнә. Мин күберәк Кока-Кола эсәм, тик ҡымыҙҙы ла мин эсеп торам. Дуҫтарым, башҡаса Кока-Коланы эсмәгеҙ. Уны сәйнүктең юшҡынын бөтөрөр өсөн ҡулланырға була. Шулай уҡ уның менән тәжрибәләр ҙә үткәрергә мөмкин. Ниндәй тәжрибә, Фәнүник? Тағын шартлатырға булдыңмы лабораторияны? Нимә? Ниндәй тәжрибә? Нимә тағы эшләргә уйлайың? Ҡыҙҙар, малайҙар, бөгөнгө экспериментҡа мин үҙемдең Төньяҡ Американан дуҫымды саҡырҙым. Ул да булһа бик танылған профессор Брайан. Ҡаршы алығыҙ! Ул бөгөн беҙҙең лабораториябыҙҙа. Hi, Mr. Fanunik. Hi, how are you doing? Very good. So, today you want to show one experiment. Let's do it. Let's do it. Бөгөнгө эксперимент өсөн беҙгә ябай ғына кола һуты кәрәк буласаҡ. Һәм ошондай тәмле генә кәнфит алабыҙ. Был эксперимент өсөн ошондай махсус колба алабыҙ. Һәм коланы асабыҙ. Пш тигән тауыш ишетәгеҙме? Газ киса. Газлы һыуҙың газы сығып та. Һәм ошо шешәгә был колбаны бороп ҡуябыҙ. Ого, махсус колба. Һәм ошо газлы һыуға, махсус колбаға беҙҙең тәмле кәнфитебеҙҙе һалабыҙ. Так. Һәм беҙҙең профессор Брайан миңә ситтәрәк торорға ҡуша, ни өсөн тигәндә, сөнки был бик махсус, бик нисек әйтәйем, ҡурҡынысмы, әллә хәүефлеме эксперимент. One, 3, 2, 1, go! Күрҙегеҙме, ниндәй шәп тәжрибә булды? Иптәштәр, бындай тәжрибәләрҙе өлкәндәрһеҙ эшләргә тәҡдим итмәйем. Шуны иҫтә тотоғоҙ. Thank you, Mr. Brian. I want to see you again in my room, in my laboratory. Thank you for you. Goodbye, Mr. Fanunik. Goodbye, guys. Һау булығыҙ, киләһе осрашҡанға тиклем. Уф, әлдә лабораторияла түгелмен, ә? Пыш-пыш осоп сығып китер инем. Йә, ярай, ҡыҙҙар, һау булығыҙ, йәме? Киләһе осрашҡанға тиклем. Ҡайте, ҡайте, ҡайте. Ярай, шаяртам. Һау булығыҙ. Әммә онотмағыҙ, шул Кока-Коламы, шула-муланы эсә күрмәгеҙ. Үҙебеҙҙең ҡымыҙ, айран, буҙаны эсәгеҙ. Йәме? Һау сәләмәт булығыҙ. Ҡайте, ҡайте.